a citak, a thuman, a kigingkhol nasemte dingin Topa in nang le kei hong deih hi. Tuni Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 12, a neu 39 panin ah 48na sungah Topa Jesu in ah thugentehna nam nih hong nei hi. A masa in ah mihing Tapa hong pai kik ding ciangin guta bangin hong pai ding ahih manin sun le zan a hun a ni a nai kithei khol lo ahih manin a kigingsa a om dingin ah Topa in nang le kei hong deih hi. Thugentehna a nihna ah a Topa khualzin kal in ah inn sung lo sung vai khempeuh a ki-ap a citak nasempa a bang dingin Topa in nang le kei hong deih hi. Nang le kei hong sam hi. Nang le kei hong teeltuam hi cih hong phawksak, hong theisak hi. Misiangtho Paul in ah mihing pumpi pen leibuk na ci hi. Bang hang hiam cih leh leivui panin ah Topa in a lapsang tawh, ama khut mahmah tawh a deih bangin hong mek, hong sek, i leitung pumpi leibuk a na ci ahi hi. Ahi zongin ah tua a kimek, a kisek leihawm sung pan Pasian in ah nuntakna humuam ahih manin nuntakna a nei a suak ahi hi. Ganhing bangin nuntakna a nei maimai hi loin ah a piangsakpa a thei ding, a piangsakpa tung a lungdam ding, lungdam a ko ding, a pil ding, a cim ding, a citak a thuman dingin ah ama lim le mel a sun dingin ah Pasian in ah nang le kei mihingte a hong siam a na hi hi. Ama lim le mel a sun maimai hi nai loin ah tua i leibuk sungah Kha Siangtho tenna a siangtho innpi ding le Tothum Pasian khat tenna, amah a kizahtakna, amah a kipahtawina, ama min kiphatna, ama min kitangkona innpi leibuk pumpi dingin ah Topa in nang le kei hong deih hi. Topa in hih i pumpi, i leibuk pen a siangthosak ding, a cing a kem ding, ei mahmah khat ciat a hong ap ahi hi. Leitung mihingte nuntakna a cing a kem dingin ah gam khat le gam khat gam sungah buaina a om ciangin ah altupi i ci hi. Tuni nang le kei mimal kim khat ciat a dingin ah i altupi pen nang mahmah kei mahmah i hi hi. Hih leitung pumpi le i nuntakna pen a khawnkhong citpiak bek tham loin muanna tawh kem ding zun dingin ah Topa in nang khut sungah kei khut sung hong ap pumpi tawh a nungta nang le kei mihingte i hi hi. Topa in i nuntakna sungah hun le nite hong pia hi. Bangci zat i hiam? I mawk beisak kha hiam? I metbawl hiam cih tuni i kisittel ding hi. Topa in thagui thatang, pilna, cimna, siamnate khat ciat khat ciat tungah hong guan hi. Tua pilna, cimna, siamna, thahatna, theihnate bangci zat i hiam? Na pungsak hiam? Na khangsak hiam? Nang a ding bekin na zang kha hiam? Midangte a ding a kihel na hiam? Topa a dingin ah bangzah metbawl kha i hiam? A kigingsa in ah i om na hiam? Ni khat ni ciangin Topa mai-ah amah hong piaksa hun le nite, thagui thatangte, pilna, cimna, siamnate le amah hong piak hih i leibuk, i leihawm, Kha Siangtho tenna innpi, a siangtho dingah a deih, a cing a kem dingah hong sawl, tua thu tawh kizui-in Topa mai-ah khatvei i ding ding hi. Itna i nei hiam? Cihtakna i nei hiam? Thumaanna na nei hiam? Ei le ei khat ciat khat ciat i kisittel ding hi. Tua ahih manin tuni a za a ngai mimal kim khat ciat i biak Topa'n thupha hong pia hen la, a kigingsa a citak nasemte a suak zo dingin mimal kim khat ciat Topa'n hong makaih tawntung ta hen. Lungdam hi.